Mae'r 5 safonau dysgu proffesiynol yn rhoi cyfle i athrawon newydd yn wnedig cael sgerbwd sydd wedi weithio yn ystod y blwyddyn gyntaf. Mae'n rhoi cyfle i ysbrydoli nhw a be maen nhw angen i'w wneud. Mae o'n herio nhw, a mae o hefyd rhoi cyfle iddyn nhw gasglu gwybodaeth o sut maen nhw'n symud yn ei blaen yn ystod eu gyrfa yn eu blwyddyn gyntaf. Oherwydd nawr mae gynnon ni safonau a mae yna batrwm a ffordd dilyniant clir i athrawon i symud yn ei blaen. Mae o'n rhoi cyfle iddyn nhw weld lle maen nhw yn arbenigo nhw a lle maen nhw hefo profiadau da, ond mae hefyd yn rhoi cyfle iddyn nhw weld lle maen nhw angen i ddatblygu. Mae'r dysgfenyddion sydd hefo'r safonau yn rhoi awgrym clir iddyn nhw be ddylen nhw wneud mwyn symud yn ei blaen yn ei gyrfa. Mae athrawon newydd y gymhwyso wrth gwrs yn cael 10% o amser ychwanegol digyswllt ac o'r profiad ni wedi weld maen nhw'n defnyddio hwnnw i gofnodi'r profiadau maen nhw'n gael. Maen nhw'n cael cyfle wedyn i ymfyfyrio beth maen nhw wedi bod yn wneud a sut ydyn nhw ddatblygu ymhellach. I'r athrawon sydd eisoes yn brofiadol yn y dosbarth, mae o'n rhoi cyfle i nhw gofnodi profiadau maen nhw'n gael. Mae o'n rhoi cyfle i'r hyfforddiant maen nhw wedi dderbyn. Ac felly, yn ei gyrfa, mae o'n mynd i rhoi ffordd i nhw gallu dangos i bobl beth maen nhw wedi ymdopio nhw'n barod a be maen nhw'n bwriadu wneud yn y dyfodol. I edrych yn gyntaf ar y safonau dysgu proffesiynol, ac wedyn mynd i weld ag ysgol y maen nhw wedi bod ynddo. Os maen nhw wedi i'r uwchradd, gweld yr ysgol lle nhw wedi bod yn ddiweddar, neu os maen nhw wedi bod eisiau mynd i'r cynradd yn bendant, mynd i weld sut mae ysgolion cynradd yn gweithio rwan, oherwydd mae'n siŵr 10 mlynedd ers maen nhw wedi gweld ysgol cynradd yn gweithio. Mae angen athrawon sy'n ysbrydoli disgyblion, ac mae y swydd yn swydd sy'n dod â llawer o bleser i bobl oherwydd mae'n yrfa gwych i mynd i fewn iddi. Mae'r cael gweld plentyn yn ymateb i chi pan maen nhw wedi bod yn methu gwneud rhywbeth ac yn llwyddo yn werth mwy nag unrhyw arian sydd bosib gael mewn unrhyw swydd.